5, 4, 3, 2, 1. Confirmado. Fogata Andina. Sábado 14 de octubre, desde las 6 de la tarde, lo mejor de nuestra música y danza en una gran noche. Llega Trudy Palomino, River, el Wawa del Perú, Johnny del Perú. Cuéntale, dile que anoche estuviste conmigo. Bertha del Perú, Voces del Perú, Celinda Vera, Agobiada la sufrimiento, qué ironía. Llenas y zampoñas del Perú, Lito, Ramos, Muñequita del Cuzco, invitada especial Maytte, Negro. Por primera vez juntos en Elizabeth, New Jersey. Compra tus entradas en tiqueri.com. Sábado 14 de octubre. Ñahuincopa Producciones. Informes y reservas al 908-536-9859. La Fogata Andina, en la choza náutica de Elizabeth, New Jersey.